Darling, a yurilim ŋɔ ni kuma Man be yɔhimma M bɔri ni n lɛbila Adam ka lɛbi Hawa Baby, a be shɛm ŋɔ ni kuma Ye m be yɔhimma M bɔri ni n lɛbila Adam ka lɛbi Hawa Man labalaba M bɔri ni n ʒirila kayakaya Yurilim be la payapaya Ni dee ti bɔri ma boli ma nyama ni n kana Labalaba M bɔri ni n ʒirila kayakaya Yurilim be la payapaya Ni dee ti bɔri ma boli ma nyama ni n kana Zaŋla n suhu zaasa zaŋ niŋ a nuu ni wayo n yura Domin a yurilim ŋɔ ni n dima shɛm ŋɔ o yɛn ku ma ye ye N di wahala yuugi pam N di wahala yurilim zuɣu ka ti nya bɔ yɛn chɛ ka n zaŋ a diɛm a N di wahala yurilim zuɣu N di wahala yuugi pam ka ti nya bɔ yɛn chɛ ka n zaŋ a diɛm baby Ni lɛba boy boy Ni lɛba toy toy Ni ʒira kaka Ni lɛba boy boy Ni lɛba toy toy Ni ʒira kaya kaya A kaya kaya Kuma an boli shɛli Yom yom ka n yɛn niŋ li Darling, a yurilim ŋɔ niŋ kuma Man be yɔhimma M bɔri ni n lɛbila Adam ka lɛbi Hawa Baby, a be shɛm ŋɔ niŋ kuma Ye m be yɔhimma M bɔri ni n lɛbila Adam ka lɛbi Hawa Man labalaba M bɔri ni n ʒirila kayakaya Yurilim be la payapaya Ni dee ti bɔri ma boli ma nyama ni n kana Labalaba M bɔri ni n ʒirila kayakaya Yurilim be la paya paya Ni dee ti bɔri ma boli ma nyama ni n kaano I will never let you suffer I'ma be your superman Ni tora ka mi lɛbigira Di wuma ni kpɛnti je Soyayya na da daɗi Hey Soyayya na da daɗi An kuma gba ka sa ta ka nonya ta ka nonya oh oh my god ni ma an yurlu ma da tella ni eh din mala ni ka ta na an zo kan yara ma ka sa ka ma nyasa ta tu kun silmin tuma din ka kun yuro kisima wala ga kisima ah o ga ta kisima ngela su ngela su ma yana ko kisima to ma ngela su Man be yɔhimma M bɔri ni n lɛbila Adam ka lɛbi Hawa Baby, a be shɛm ŋɔ niŋ kuma Ye m be yɔhimma M bɔri ni n lɛbila Adam ka lɛbi Hawa Man labalaba M bɔri ni n ʒirila kayakaya Yurilim be la payapaya Ni dee ti bɔri ma boli ma nyama ni n ka Oi. Ma gba zaa ku mi. N tiɛhi mina challenge. Ka bin bɔba jɛlli shɛli ŋɔ zuɣu bee? Ai to nyɛma. Laa mi ni bɛ di bɔbi doo jɛlli naa zuɣu naa nyɛla zɔya. Oi, ma gba zaa ku mi. Nabi, nyɛma, chama, a mi nyɛ N tiɛhi mina ti zahara ku ŋmɛri challenge. Nyɛma, Ai, abaa, nyɛma. nyɛma. To ku nyɛma mina ni ʒe shɛli maa. Oi. Naawuni, bɛ ti teeni jɛ bihi nyɛ ti pa. Naawuni zuɣu. Nyɛma. Maa mini maa ni a daa wum ma ban daa ku ʒe kpaŋ lihiri n kana diɛma maa ni maa. Oi, ni tiɛha ni amiliya ŋɔ ŋun o mini o tuzuri o niŋdi amiliya maa. Nyɛma yɛltɔɣa. Naawuni zuɣu. Man ku kpahimbu baŋ ni a viɛli paa ka Naawuni zaŋ a ti ma maa. Ma laa m-bala. A sahi. Laa ka n tabi yɛri ma ni n nini neeya pam. Chɛ, Naawuni chɛla ti ma. Ami. Ka chɛ a ti ma. Ami. Kai, Naawuni. Eh, ŋɔba, bisimila. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Oi. Sana. Oi. Oi. Sheikh Yusuf. Yau jawla. Kawula nyɛla. Sunsu. Ka tuma bɛ wula. Wuni mi. Dawa ka mun nya. Eh. Wuni mi. Tuma ba tuma cha an Zan bin to kom ti sani ŋɔ na. N dolisi na. Ti nya wula n-nyɛ tuma maa. Amiliya, ka tuma be wula? Na amiliya, ti gbihira. To. To. Man ti bi kpɛri na ka yi ku wuhiri ma yurilim. Ai, Yusuf, a gba yaa. Kamani mi yurilim din ŋuna a nyɛ paɣa so ŋun yura, a gba chɛrimi ka o baŋ ni a yu. Lala n-nyɛ li. Biɛhi ni shee n-wuhiri To ŋɔ maa mi n-chahi n-di n bi sa yuli ŋɔ ka nimaani. Dɔn mali ko ka ka yi niŋ niŋ ŋɔ, oi. Saha m-paai ni a gba bo paɣa maa. To, tɔri ŋɔ n-gba biɛri Naawuni suhu ŋɔ ni. Maa mi ni yɔrɔ ni je shɛli din ni ka dundɔŋ maa na. N ŋɔya maa gba yi bɔra maa nya. Ai, ah, takai mi ni ka bɛ suhuri Naawuni sɔŋ a ka n nya paɣa mari ŋuna. Paɣa ŋuna mi ko nyam ŋɔ. To Naawuni biɛni. A ti je zuɣu. Wai, m bɔra. M mila shɛba ya di chɛ ka n yɛra. Ai. Nyini, bɔɣa zaŋ kom maa ti o ka dabi n lihiri o la. Na ka yiŋɔ bɛ wula ka tuma bɛ wula ti gbihira to sana a mi ko mo nyaɣasa Wai aba. sana Ya kan kom. Paɣaba ŋɔ ban niŋdi bi koma niŋdi bi firiji ni. Nyini, zani ni. A nya a ni be a biɛri shee maa, a bi chɛ li, a ni bahi yoli. Zaana, bia ŋɔ maa, a paɣa m-bala bee a dapala m-bala? Ka chɛ o mahi yaɣi. Kai, n doli a yɛtɔɣa maa. Amaa n dapala m-bala. A dapala m-bala. Zaana, amaa paɣa maa naai niŋ shɛm maa, vi gbaai ma. Ka ti ku ʒe o ka o bi zo ti suhi. O ni tooi kom maa ti ti maa. Ka chani maa, ŋun ka o doli ŋmɛri chani maa. A ku ti norigu, o ku lahi zo nyin vi ka m mi ŋun ʒiya ŋɔ. A nya binshɛɣu yaa, di zaa n-nyɛ dooshee. To Misa Anaan, to yɛlimaŋ yɛra, a yi ma ni a dapali m-bala. M bi mi o ni nyɛ a dapali shɛm. To. Ai, n ŋahingi n-ku bala. A ŋahingi m-bala. A ŋahingi ka a yɛli maa. Ai, ah, o deei o, n ti zo paɣa so yi daandaa o kani. Tiŋkpaŋ la ha. To. O daa kani tiŋkpaŋ maa ha. To pumpɔŋɔ mi bia ŋɔ maa ŋun ku kpalim ti zo paɣa maa bia. Ka m mi lihi ti zo paɣa maa o ka nuu ni, ka n yɛn chaŋ n na deei bia ŋɔ na n-ti gbubi ŋɔ ŋun ti o. Ka o ba o maŋa ŋun lee baligi ni wahala. N saha na. A mi ni yi kpɛrila n-nya, ka yɛr a yɛlimaŋli pam. Nyɛla Dagbaŋ kpamba n yɛli ni zuɣu ʒim di viɛli nyingoli. A nya a paɣa maa o ni niŋ bia maa shɛm maa n suhu bi paligi. Di zuɣu a di kpaŋ a maŋa ka a zaŋ bia maa labisi n ti ti o maŋa di naan so. Ka chɛ a mi bia ŋɔ maa amaana n-nyɛ o zaŋ ti a amaa paɣa maa ni niŋdi o niŋdi shɛli a ti ni ti kani ka o niŋ yɛtɔɣ shɛli ka di ʒi zuɣu biɛɣu zaŋ ti a. N ŋɔ yaa, a nya m paɣa ni niŋ shɛm ŋɔ maa yaa, mmaŋmaŋ di niŋ ma mi lahiʒibisi. Domi di nyɛ yurilim ni a ni paɣa yu bia maa gari ma, to amaa din niŋ ŋɔ maa di ku garila mmaŋmaŋ ka n ʒiya ŋɔ maa. To amaa din nyɛ dooshee di chaɣ. Saha naa. Mama n yɛla n jɛmdi a ti ʒi yuɣu biɛɣu suɣu biɛɣu binya maa ni. A di nyɛ dooshee. To di ŋɔ ni ku yɛla maa. To. A yi wum. To. Di viɛla. Aba. Di ŋuna. Di nyɛ binshɛɣu kam. Ti yi tuma ni kuma. To. Di ŋuna yi fɔŋ maa ni gba. To di ŋɔ di viɛla. N bɔri ni ka kana ʒi shee maa. To. N bɔri ni nyɛla nachin naa. To. To di ŋɔ ni kuli. To di ka taali. Tiyumba! Tiyumba! Naa! Ka bi fini ku bɔŋɔ. Daa ka bi ku chani tiba ka bi kpɛri daa paari chinchina maa ku bɔŋɔ. Tiyumba! Naa! A nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ maa, man daa bi tɛhi ni a nyɛla ninvuɣ so ŋun ni tooi du niŋ niŋsim shɛli a ni niŋ ŋɔ. Bɛ man lihimi ka di ŋmanila a gari ma haŋkali gba. Zum Naawuni, hal di ku yɛn niŋ lala gba, ka yi kpɛrila a ku ʒi n tooni. Nyini ŋun kpɛra ka paɣa m-mini a biɛhigu shɛm, ka na bi ye ka a yiɣisi chaŋ nti ku ŋmɛri bia ŋɔ n-go n-yihir o hal shɛm di gbini. Di gbini, a ni niŋ shɛm maa vi bi mali a. M biɛhi a naan, ka bia maa ŋun ni niŋ shɛm maa. Niŋsim m-bala ka o niŋ. Nyama. Di tuya ni o niŋ laa? Nyama. Nyama. Yɛtɔɣa ka n yɛra maa, di yi sa a suhukpɛŋ a gbaai ka a saha ka a lu sheeji. A gbaai eh? A lu sheeji pam. Di yɛla ka a ni ŋme a tapaɣa shɛli a na ʒi nyɛli dundɔŋ ŋɔ ni. Nyɛli, ku chɛ ka ŋɔ maa ka di zani a piligu ni a bahigu. A ti pala n-ti ma lala vi ni wuhi ka a baŋ yurilim din mini a maligu ka wumdi di nyaɣisim. A bi mi a yɛn gbubi a yuri shɛm a ni nyɛ o nin sabinli ka nyɛ o kalas ni nyɛ shɛm. Bia maa ba. To wula ka o lee niŋ ti a daŋ shɛm maa? O nyaŋ m bo. N-gari ba ka ŋun ti ma daŋ maa, m bi mi binshɛɣu din niŋ. A bi mi o mi ʒiri? Eh? A nya ʒiri bo? Isma yi si n gbubi binchɛri la ka n nyahi ninni ka tabili gilaasi la. Isma. A bi nya binchɛrili maa? Nyɛla dini m-bɔŋɔ. A ni o bini niŋ eh? A ni yɛn ku m bahi ma mi bee wula? Eh? Naawuni, di pa ni bɛ n-so ti a dini ka a niŋdi a nini ni shɛm eh? Nyama ka daŋ bihi ka o ti a maa gba. Eh? O bi gbubi li lala. A shikuru mali ŋɔ hali bunda ka a yɛn niŋ shɛli din zaɣ viɛlli? To yiɣisi lihi kabood maa ni paracetamol beni ka a niŋ kom n-pii li zali eh? Ka ti yuma ti yuma. To hali bɔ ka a ti pili shɛm maa? Eh? Ti bi zala. Gafara. Yilwana gafara. Bakari. Garma. Wa. Ka wa kan ku yar gafara gafara ke shinna. Amara. Ka vaɣa zaŋ yili zuɣusaa. Ka yi ŋɔ bɛ wa? Yi ŋɔ zaa. Ka yi ŋɔ nim maa ba? N bɛ bɛ ofiisi. Oo, tɔ. Ni ŋɔ chɛɣu n chaŋ bolo na. N lee chaŋ bolo na. Oi, ka a bia ŋun baa? N bia. Ŋuni m-mi? Oo, tɛɣu n lee nyɛ di ŋmanila o di ʒiila gom. Oo, tɔ. Ŋuni m-mi? Fɔnnim mali lahiʒiba ka bu ka zaŋ binshɛɣu naan yi zuɣusaa n-ŋɔ di ti ku yiligi lu bɛ zuɣu. O bɛ mali lahiʒiba. Ŋuni m-mi? Ka wula ka n nya ka n suhu ti saɣim na? Ni wula puli niŋ a nuu? Ai! Ŋuni m-mi? Yɛlima yɛlimaŋli. Dala ka n daa yɛli pun ka di tuma. Ai. Ka n daa bala da plastic. Wuni mi yɛlima yɛlimaŋli ka pun ti to a naa ŋɔ wula ka yi leei chani ka pun ti to a. Yi maraba. Oi n gonya n bɛ. Ka bɔ niŋ ka a yɛn yi yiŋ polo kana lala ka bi chɛ ka m mi a yɛla? N bɛ to a mi din kpaŋ din biɛhigu a ni bi nya ni yɛn tali shɛŋa din nyɛ ma ni yi yahi na laa kani maa ni. To, ma yiŋ nim maa gbihira. Bɛ zaa gbihira. To, n gbari na kpɛla n kom n chaŋ ti dihiri n tabi tiŋgbani shɛŋa. N dihi ka bɔ niŋ wuni mi o jiri maa. Oh, ai ai. O daa dee bini ka o daa zaŋdi o. Ai wuni mi kam kam kani. Wuni mi ŋuna shɛli shɛli bi mali o yɛltɔɣa shɛli kani. Ei, ei. N tiɛha wuni mi a ni ku zali o shɛli a ni bɔri shɛli din ka o yɛn niŋ. Kai! Niŋ wula? Nyini ka o bɔri. Di daa niŋ ma yaa. Ai, wuni mi yɛltɔɣa shɛli bi mali so yɛltɔɣa shɛli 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 bi mali so kam kam kani. Wuni mi bi suŋ m-bala. N tiɛha a ku zaŋ o zali shɛli ka ti. Kai! Wula ka a nini bi tiɣi ma lala? Ka di pa ni zuɣu a daŋ n di pun nya ba? Ai ka lala Ka ai chama ka bɔ ni ka ti zo paɣa bɔhi ma bɔ ai nyini sani maa ka pa ni zuɣu a daŋ di pun nya ba. O ni yɛli maa niriba yuri di ŋmanila binshɛɣu n-niŋ o. Nyini mi mi yɛtɔɣa gari ma boo? Di zuɣu ka ban yɛli. Eh nyini mi yɛtɔɣa gari ma ka yili ŋɔ ni daandoo da n pun nya Eh bɛ a nini bi tiɣi ma eh nyɛ o naŋgban nyifu a chama eh dira niŋmi ka o o o yɛn nyi ka wuli mi ka bɔni ka yɛn bi yɛla maa o daa ʒila kom ni o bɔkati o bi mi ni dundoli maa mirina di to bɔkati maa ka bɔkati maa suuli ka o parim gbani ni o kpuɣili ka dundoli maa bini maa to o jirili ka goliŋ maa gbaagi o jirili kpɛ viɛlli. Ka chɛ n bɛ maa ni ka chɛ n bɛ ni nyɛ o maa suhu saɣimya pam ni ku bɛ ni maa n suhu zaa bela o ni a mi ni ti kana shɛm ka a yɛri maa. Ai di ka yɛltɔɣa shɛli n nyɛ hali man gba zaa gba yaa n daa yɛli daba ayi di tu ni o kuna ka a nyɛ o ka daŋ ŋɔ maa zuɣu n mi ni o yi zaŋli kuna ka a nyɛ a suhu ni saɣim. A mi ni ti libigi na ka. Di zuɣu ka yɛn yoori na kuli maa. Ka chɛ n suhu saɣiya pam n diri maa mi ŋun mi ŋɔ maa n di jɛli n daŋ saha ka ti kana ti nya ŋɔ maa ma suhu bɔhigu. Ka daŋ shɛli nyɛli gba biɛɣuni gba wum tabigili aba to di zuɣu a kandina maa ka pumpɔŋɔ yiɣisi niŋ kom ti o ka o su yi niŋ bindirigu ŋuna. Ŋuni mi a tooi kom. Yiɣisi ti niŋ kom zali o ka o su man biɛla ka a yi lee ʒini Ka ti lee di fiila bee wula? Oh, ka yɛltɔɣa shɛli just like ka ninsali ŋuna ti ni be shɛm maa di tu ni ti advisiri taba a gbaaya bo so n gɔri ma yɛltɔɣa ka n yɛn yɛla maa ni a yɛla a zo a na sani a yɛla a yɛltɔɣa lala ni kaman ni yɛn niŋ chani maa o miri ka o ti tɛhiri kaman wula n yɛn chaŋmi ka lɛbi nyaangi biri o a na sani ni o di bɔri yom ni Dagbaŋ kpam maa ŋahibu ŋahili ni zuɣulaŋ so ŋun bɔri yom yoma n tiɛha ni wula ni ŋun ka binkpaɣili maragira bee gala so n bɔri ni a tiri a friend maa advice a gba yɛbu o bi yi n yɛla ni because n yuri o pam a gba yɛbu so yɛlli kam mi ʒila a zuɣu because ŋuni ʒiya n mi kaman wula o bɔri maa amaa paɣa ŋuna doo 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 n ku nyɛ binshaɣu kam paɣa ŋuna a mi doo ni ku yɛli yɛltɔɣa shɛli dini ka paɣa doli n mi ni o yuri maa amaa di tu ni a tiri o advice. A gbaaya bɔ ti zuɣu ka n ku bɔni kamani ti ʒini ti zaŋ kpɛ ka n yɛla yɛltɔɣa shɛli din beni because n gɔri ma dabisa kum miri tim maa a gbaaya bɔ so ti naan yɛli yɛltɔɣa shɛli zaŋ kpa. A ni bɔhi bɔ n yɛla a mi ka Latifa ŋuni o yuri a pam so Mr. Majority so a gba mi a chaŋ a bi tamdi o yɛla bee ka laa dama a ti chaŋ nyɛ Silimiin tiŋ maa paɣaba ka dee ka tam zo Latifa O nyɛli abba a man mi li dabba mi li dabba ka chɛ man zaŋ ŋuna n pahiri o hankali pam yɛn chɛ ka a mini o ka yurili ka yurili duri a mini o suhu. Baa bi zaŋ o dabba ba Ai ma din ka n yuri maa. Din chɛ ka man niŋ bi tɔɣi o maa. Pansolo ka di ni ku yɛla tɔ shɛli So o yɛn o yɛ laa chani o maa maa ŋuna maa so bi paligira. Ban tooi ku chaŋ nimaani ti be nimaani ka ti lan teei. Ya maa ŋuna a suhu ku tooi paligi dama a lihirila O chaŋ ni ka bi teegi n yɛla nyɛ man maa ni tɛhiri di yɛn muɣisira. Pansolo a ti zaŋ bɔni yɛla miya mani n ku tooi tam a yɛla n tɛha ma mini a ni nya taba maa kpaankpa ka buuni a gaya o so n ku tooi ku tam a yɛla all the time biɛɣu ka mani ku doya zahani ka n zaham na a gba a baa mi ku tooi yɛla yɛla kala a mi Mani lihira a biɛhigu maa di ŋmanila a bela fitina ni zuɣu kpɛŋ maa yi bi mahi ti a ni chɛ ka n zaŋ a kuli ni a biɛhigu ta bee bɛ ti niŋ muɣisiri a mi. M ma ŋɔ yɛn muɣisi ma mi, o bi niŋdi ma binshɛɣu. N mi ni bɛ ku naai binshɛɣu, m be ŋun ŋɔ, m be ŋun pun ka shɛli. Kum o paɣa maa, o ti mali a fitina, dama m be ŋun bi ʒiina. O ti mali a fitina. N gari o paɣa maa, o yuri ma pam. M mi ni lihi maa, di bi paligiri n suhu. Di zuɣu di bi muɣisira, dama m be ŋun yi kani gba nya o paɣa maa, o ni tooi niŋdi a binshɛɣu. Ni chɛ ka n zaŋ a kuli, ka ti ti beni maa, a pun mi n jɛri n damda. Shɛli bi muɣisa kam kam bi niŋda. Ai o muɣisa ni chɛ ka man zaŋ a kuli maa. To binshɛɣu yi niŋa ka a ni di bi niŋa di be a sani dama ni nya a maa di bi paligi n soli a mi ni ti yɛli ni shɛli bi muɣisa maa yaa to. To a mi ninkurigu ni dɔni shɛli ka ni dɔni ka nya shɛli, nyin bia, a bɔhi ni niŋ ka bo, a ku nya li. Dama ni daa kana ka m be paɣa maa ti gɔhi n-gɔhiri yɛtɔɣa maa shɛm maa, di ŋmanila kaman binshɛɣu be di puuni, ka a mi ti yɛli ni binshɛɣu ka di puuni. Shɛli kani maa, o suhu n-daa paligi. Oi, ŋuni m-mi? A mi ni ka o kali lan wumdi jɛbɔbiri kumsi m be paɣa maa. A bi nya o ni daa gɔn niŋdi shɛm n-gɔn m-be ko n-yɛli ŋ-ŋɔ ka o yɛli ŋ-ŋɔ ka m-be yɛn yɛli ŋ-ŋɔ ka o yɛli ŋ-ŋɔ. A bi zu ka guur a, dama a bi mi ni a bi tum gala ka so yɛn yɛli yɛtɔɣa ka a gɔhir o noli. Di zuɣu a baŋ ni binshɛɣu niŋda ni chɛ ka n zaŋ a kuli. A wumya? Shɛli bi kani o. Tɔ! Di ka taali. Eh, Tiyumba. Tiyumba. Naam. Na. Haba, ka yi daa ku maani shili ni o gɔrim nyɛ n-ku tooi ʒini tabili maa gba ka maani. Haba, maa tu naa gba ʒiya nyari ni maani shili maa. I mean, gɔr shɛli ni yɛn gɔŋ a, di ŋmanila ti yɛn miisila taba maa. To, shili maa bemi maa. To amaa yɛltɔɣa shɛli naɣ beni ka m bɔri ni n deei n yɛla. Saha kam n ku yɛri a hankali lan nya ban dii lan ka saɣisigu pam ni n-ti a. Amaa doo mini paɣa ku tooi beni ka saɣisigu kani balintee ni yɛn chaŋ gɔrim shɛli ŋɔ maa ku yɛn yaa zaŋ sɔɣir o ni bihi maa ka di chɛ a sambani ni n-ti wum a mini ba damli dundɔŋ ŋɔ ni. Amaa n lee ku yɛri domi ni yɛn gola zuɣu n gba yi bi yɛli la, amaa di ŋmanila kaman gba zaɣ ka yi ni a gbaai li. Din ku beni ŋɔ maa, ya ŋɔ nima bɛ mi ti mi ka ti ni dundɔŋ ŋɔ na ʒini dam. Ti ku bela dundɔŋ ŋɔ ni ashili ka ti yɛlli kam chani viɛnyɛliŋga tiri ti. Yi lee ti beni ka sambani ni wumdi di yɛltɔɣa, to alibarika ka yili maa ni. Ban lee a bia ŋuni mi ku zaŋ o suɣuri ni o biɛhigu ka di ti ni chɛ ka gadama shɛli kana a mini o sunsuuni. A ku niŋdi o mi balimbalim din ku yɛn niŋ ka ti tizuɣu paɣa maa gba nyɛ binyɔnti. A wumya? N yɛri ŋɔ maa man di pun bi ʒiindi yɛma amaa din niŋ ka n yɛn di dabisa maa di zuɣu ka n yɛri ku tu ni a yaagi noli yɛn yɛltɔɣa shɛli a gba mini n gba zaa zaɣ be yi ni bee ka lala. To ba lee bia maa o zu ku lihim o viɛnyɛliŋga tima di niŋ ka ti ti zo paɣa maa gba bi je suli niŋ ti to ka zaŋ ŋun baaji maa na ka ti lee chaŋ bee wula? Ana bee wula? Ka saha ka fiɛɣu shɛŋa ŋɔ maa bɔri ni di deei di damma. N saha maa chani maa o, a yuya pam. To, oi! Ŋuna. Chaŋ. Sweetheart, a mi ni ti gɔri ŋɔ maa, n suhu dii bi doya. Ma kuli ŋmaligi shɛm ka chɛ paɣ viɛlli ŋɔ maa. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. To karim kam tabi. Na karim tab tabi. Karma. Karim tabi. Capital A, small a, capital B, small b, capital C, small c. S, T, Q, U, V, W, X, Y, Z. Agba karma. Agba karma. Karma chuma. Karma chuma. Q R S T U V W X Y Z. Agba karma. Karma. To si a chwente dwani. Isimia. Men dalafi. Wani kacha. To chama pumba. Baba. Chama. A kom kpalim karim ma, gomi ti mali ka a zaa duu. A B C D E. Baŋ biɛɣu baŋ biɛɣu a wula mali ka a biɛli maa a biɛli maa bi bɛ duu ka a kɔŋko do kpɛ to doya ka kana. Ŋuni mi bi pun yɛli a yɛla ka n chihira bi pun yɛli ŋuni mi ŋuni mi yiɣisima yiɣisima bi pun yɛli a yɛla yiɣisima yiɣisima tarima Bɔɣa niŋ maa bɔɣa niŋ maa yee a dolibu shee m-bɔŋɔ miri ka a niŋ yoli mabia kuli miri ka a niŋ yoli mabia ya ba niŋ zuɣu niŋ n-naŋgbuɣ soli ni bɛ yaa yɛli ka Dagbɔŋ nima ni yɛra ŋɔ yiɣisima wumma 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 ŋuni mi a tuma m-bala eh a tuma m-bala eh. O bia ŋɔ shia zuŋɔ a nya zuŋɔ ni kuwa zuŋɔ n lihiri a yɛn kpɛ shɛli zuŋɔ ni kuwa shia Naawuni zuɣu zuŋɔ ni tahi daŋa zuŋɔ ni kuwa. Ka wa ka so tiŋ ŋɔ la na. Ŋuni mi? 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 Ŋun yɛn fo bahi. Ŋun yɛn fo bahi yi da kpani. Bɔ yila ka lee dɔni ti maŋ ŋɔ ŋuni mi? Ŋuni mi? Ŋuni mi? Ŋuni mi? Ŋuni mi? Ŋuni mi? O yi daa kani. Ŋuni mi? Ŋuni mi? Ŋuni mi? Ni wula yi kala yin ŋɔ ah Amara Saha a mi niŋ binshɛɣu kam bala ka ku beni ka kpahiri ma eh ka ku beni ka kpahiri duu ka ah nimaani ka a yɛn zali baaji maa eh a yɛn zaŋ je duu eh Tuyuli ba Nuru a bɛ ti ma kom gba ka n nyu. Ah. Ai, nyini a bɛ ko mari kpaari bahiri maa. Boy mala. Eh? Shinima, shinima, ko jɛlli tam shinima. N waya, a ni nya shɛŋa maa di niŋ ma lahiʒibisi pam. Domin na ʒi m miya ŋɔ maa, so mi a shi ku mali a yura ka n go zuŋɔ ku paai bakɔi chani, ti ku kpuɣila daba anahi chani bakɔi m-bala. Ka n ti ku kuna maa ka nyin ka suhupiɛlli ka mali amaŋ wolisi ŋɔ, boli niŋ dindɔŋ ŋɔ ni. Ee, ami, ee. Bimbo mi nyɛ ee, ee. Bɛ bɔhi yɛtɔɣa yɛra nyin ʒe va ee, ee, wula ee, ee. Boli niŋ. Ŋuni m-mi? Eh? Ŋuni m-mi? Bɔ ka o niŋ? O mi a mi? Eh? Aai. Wula o kala dindɔŋ ŋɔ ni o yimi? Eh, ŋuni m-mi? Bimbo yi o yimi? Aai. Ka, ka o mi a mi? Eh? Biɛɣu ŋun neei ka n kpuɣi n kpuɣi tiligi ni n niŋ bini ka di lu o zuɣu. Ka di lu o zuɣu? Ah, o ba. Eh? Naawuni zuɣu o ba ni. O dokiti. Ah, ka tiligi lu o zuɣu ka o doki. Bo do ka o doya? Eh? Ka yi ka bɔhiri maa? O domi dihiri bee bo do ka o doya? O dokiti. Eh? Ami, n wumla. Yi ma binshɛɣu din mali ka o doya yɛn yiɣisiri gbaari n gbali. Eh? Eh, n wumya. To yɛli ma binshɛɣu din mali. Biɛɣu ŋɔ ni ka ŋɔ n kpuɣila tiriga ni niŋ bini ka di lu o zuɣu. Ŋuni m-mi kpi n-do kiti. Ŋuni mi niŋ bo? Ti yuni ba. Yɛtɔɣa waa ti tum shɛm ŋɔ. Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naawuni zuɣu, n poli Naawuni zuɣu, a nyaya. Yɛtɔɣa maa ʒɛya shɛm. Binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa m bi yurimi. N ku daadam ka yi naa bi yura. M bi yurimi. Ka tom bɔ ni bi liri a daashili. Ni nyɛ a daamiliya paɣa la zuɣu, m be a naa ni gbaagi a gbali ni. Zom Naawuni. Ni nyɛ a daamiliya paɣa la zuɣu, zom Naawuni ka chɛ n taali paŋ ma, m bi yurimi. Wula ka yɛn liri a daashili? A ni nyɛ doo ŋun yi da ni nyɛ a ŋɔ, pahi n suhir o ka ti baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm. N sɔɣi bia maa ka so bi nya. Eh? Dizuɣu ka din ka yɛn yɛla maa a be mali jɔti ni ku chaŋ n be mali jɔti ni ku chaŋ chandi maa hali ni zuŋɔ man na ku ʒini lan wum be mali jɔti tani maa hali kool o na ʒini lan kool ma o mi na ku ʒini sabi ma gbaŋ na n wa dali ka n yɛn kuna so di zuɣu chɛmi ka n ni ʒiya ka n suhu saɣinda di ŋmanila kamani o daa yɔhim ma mi ka chaŋ maa Wasila ni yɛn ni o daa yɔhim ma mi ka chaŋ maa di bi ŋmani kamani wula o ni chaŋ nimaani o lahi mali n nia ka chɛ ma ni yɛli shɛm maa yɛn saha ma ka a ni tooi chaŋ luɣ shɛli polo ka mali paɣa maa nia saha shɛli kamani a ʒi a suhu yɛn be o ni hali o di kani namba ba so naan ti ku kanna ŋmana ka o sabi gbaŋ ka o ni o zaŋ pali ma ka chɛ ma ka zuŋɔ ka o chaŋ silimiinsi di ku tu ni o niŋ binshɛɣu a yɛn chɛ maa ka zaɣ baŋ Ami nimaani di yɛla to pam hoo nimaani yɛla to pam nyama a ni chaŋ o ni chaŋ nimaani maa hoo o yɛn kooli a na di pala binshɛ shɛŋa ka o yuusi a nyɛla bo ka naan tooi wum advice so o ko yɛn niŋ ka pali lala binshɛli ka o yuusi ka naan wum maa lɔŋ so o ku tooi dii rushira nimaani biɛhigu yɛla to pam so a bi chɛ ka di muɣisira a wumya boo Wasila ni chɛ ka di muɣisi ma maa o malila n namba ka daa chaŋ hali loori naan ku tooi kooli ma ni o naan tooi ti ma message shɛli din yɛn wuhi ni kama o chaŋ maa o bela viɛnyɛla shee ka be nimaani ka o suhu diɛm a ni so o di niŋ ka o chaŋ nimaani ka lala call nim maa kanna a ni ʒiya di muɣisi ma pam a mi ni pa kuɣa shɛm. N nya ka a labi nyaaŋa m mi ni tɛhi N tɛhiri ma pam a ku pahirila suli ka chɛ a mi ni ni gbaai taba alikauli ka o chaŋ chandi n ma mi maŋa n ku tooi lahi yi o nyaaŋa o gba ku saɣi yi a nyaaŋa gba dabba ban yɛli ni bi baŋ di zuɣu mi dihi tabili ni o yu a pa o ku saɣi yi a nyaaŋa ka a gba ku yi o nyaaŋa garila a Naawuni chɛ ka a nya shɛm a ku pahirila suli ka suhimi Naawuni ka Naawuni baligi ti o nimaani a gba ni wuhi o nyaɣisi so di pala o yila a yɛli ni ka ti a Suhiri Naawuni siri a ni kuli yɛli shɛm maa a ni wuhi o ka chɛ ma a yɛri yɛm maa Zuŋɔ sandi a mi ni maa ŋɔ bɛ yaa ku kuli ka ku tahiri. Ka lɛbi Hawa man laba laba N bɔri ni ʒiri la kaya kaya Yurilim be la paya paya Ni dee ti bɔri ma boli ma nyama ni kana Laba laba N bɔri ni ʒiri la kaya kaya Yurilim be la paya paya Ni dee ti bɔri ma. N bɛ ka ya ka ti chana. Baŋ biɛɣu mi yɛmi ni n zaŋ ya chaŋ biɛhigu shee, kpɛŋŋo ka n kpalim be. A m biɛli ma kpɛŋɔ mɔɣuni m-bala. Kpɛŋŋo maa mi ka n kpalim be. M biɛli ma mini li maa so ka di ni. Iin so shiri kani m biɛli. Baŋ biɛɣu, kpɛŋŋo ka n kpalim be. N bɛ nyaŋ ma bini ŋɔ. Yɛltɔɣa ŋɔ ni zaŋ ti polinsi n ku tooi gbubi li n-kɔŋko ka bɛ vihi di zuɣu n-nyari yɛlimaŋli ka che di mali dabiɛm yɛla ni n zaŋ li gbubi n-ku o. N ku tooi shini ni n ni chaŋ ti paai polinsi. Polinsi bɛn baŋ di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli, di so ni yɛn gbubi li n-ku o. Ma ni doya n-zahindi zahin shɛli maa, di mali ma dabiɛm pam. To, pumpɔŋɔ a yɛli ni bia maa be a sani, to yaa zaŋ o niŋ. Eh? Yɛlimaŋli, ni yɛn ni mi bia maa ni be shɛli polo maa, di daa niŋmi ka n zo so kana ti n yɛli ma o yɛltɔɣa. A ni yɛli ni o ŋahibu m-bala maa, ŋ-ŋɔri ŋɔri ka ŋahi n-tali. O ŋahiŋ mi n-ku bala, o ti zo paɣa n-daa zaŋ o ti o. N zo, chɛ ka n gbaagi a nyɛhi. A ni nya o ni yɛli ni o ŋahigu m-bala maa, o ŋahiŋ m-bala maa, zom tiŋkpannima. A yi tiŋkpannim ban mali plans pam. Laa. Din tooi kuli nyɛla kaman bɛ zaŋ o mi n-ti ti doo Naawuni zuɣu ka pɔbiri ti. A baŋ ni yɛli shɛm maa? Ya bi bɔri ni o zaŋ o mi ti a duulana. Laa. Nimo ka n yɛli a maa, ka chɛ man daa nyu o nyaɣ shɛli mi o min o maa, bɛ wuhiri yurilim sambani ni a bi mi mi. Man tɔɣisi a ka n diɛma maa, bɛ wuhiri yurilim sambani ni amaa a bi mi mi. Bɛ bɔri ni bia maa kpɛri dundɔŋ ŋɔ m-baŋ life naagi. Ka bɛ zaŋ o na, ka bɛ zaŋ o ti ti doo ka kariti. Nyin ti yɛn baŋ la, ya bi pa ka. Ka a zo maa ni daa kana ti yɛl a bia maa mini a yidana maa yɛtɔɣa maa, wula ka a daa niŋ? N tɛha yɛtɔɣa maa ni daa kana ti niŋ shɛm maa, n zo maa ni daa yɛli ma maa, ka n gba doli li ka di ti ŋmanila yɛtɔɣa maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Nyini, bɔɣa zaŋ kom maa ti o ka dabe n lihiri o la. Na ka yiŋɔ bɛ wala ka tuma bɛ wala ti gbihira to zana a mi ko mo nyaɣasa zana ya kan kom paɣaba ŋɔ ban niŋdi bi koma niŋdi bi firiji ni zana bia ŋɔ maa a paɣa m-bala bee a dapala m-bala ka che o mahi yaɣi kai n jela yɛtɔɣa maa amaa n dapala m-bala A biɛli ba? Bɛ be duu. Ka a kɔŋko do kpe? To doya ka n kana. Ŋuni mi bɛ pun yɛli a yɛla ka n chihira. Bɛ pun yɛli ŋuni mi ŋuni mi yiɣisima yiɣisima bɛ pun yɛli a yɛla. O bia ŋɔ n-shia zuŋɔ a nya zuŋɔ ni kuwa zuŋɔ n lihiri a yɛn kpe shɛli zuŋɔ ni kuwa shia Naawuni zuŋɔ ni tahi daŋa. Maŋla nin kuuya to bia maa n daa lee kuo maa ya ka a daa zaŋ o na. Di daa niŋmi ka n yi da nti yi gɔri yɔɣu polo ka n yɛl o din niŋ shɛm n-tɛha ni nya a daamiliya paɣa la zuɣu. Zom Naawuni ka chɛ n-taali paŋ ma, m bi yuri mi. Wula ka yɛn daa daa shɛli? A ni nyɛ doo ŋun yi da ni nya a ŋɔ, pahi n suhir o ka ti baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm n-sɔɣi bia maa ka so bi nya. N-tɛha ti ni daa kul zaŋ o chaŋ ti sɔɣi ka kana, n yi daa bi lan be yili ŋɔ. Hai, yɛlimaŋli a nini kuuya n-tiɛha gomnanti ni bi saɣi yɛltɔɣa shɛli ka a niŋ ŋɔ maa. So ti ni kpe a nuu ni ŋɔ maa n-tiɛha a yi ni a fa a naan ŋmaami because ninvuɣ kuli di be pam ka a di bia maa nyɛvili maa. To pumpɔŋɔ a yi daa ni bi lan be yili ŋɔ maa ka yaɣi o be. Yɛlimaŋli yɛri ŋuna, o zo Simon yi beni ka o miri o diri yuŋ ni wuntaŋ ni. Di zuɣu ni bi mi o ni chaŋ shee maa, a tiɛha ti chaŋ nimaani. O ni be o sani. Kai, yɛlimaŋli a nini kuuya. Di bi tu ni nyin paɣa ka a be ŋ-ŋɔ biɛhigu puuni. Bɛ yɛtɔɣ biɛɣu zaa ka a niŋ maa, a ni kana ti lihi hal gomnanti maŋmaŋ bi saɣi ti yɛtɔɣ shɛli a ni niŋ ŋɔ maa. Biɛhigu puuni yɛtɔɣ biɛɣu zaa ka a niŋ ŋɔ maa. A baŋya? So ti yɛn niŋ shɛm, ti yɛn zaŋ a mi chaŋ a ni yɛli ni a yidana ŋun be a yidana maa be yili shɛli maa. Ti yɛn zaŋ a mi nyini mi yili maa ni ka ti chaŋ ti yɛn nya o yi kpɛrila nimaani beni. Inspector, yɛlimaŋli yɛra n kana yɛtɔɣ shɛli zuɣu ŋɔ maa di bi libigi ma m mi di yɛla amaa yɛlimaŋli yɛra n yi kpɛri a maa o zaŋ o bakɔi dibaayi m-bala n gba mini maŋa n nimbiɛhi bi nya n zuɣu m mi gba zaa di bi zaɣisi ka n yi kpɛri a maa ka o di yihi o maŋ polo ka yi ban nya tibidarigibo polo ni ŋɔ maa ka yi di nya di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli ka yi kpɛri a maa ka o gba niŋ firii ka chɛ yi kpɛri a maa o gba diri wahala pam paɣa maa ni yɛli ni o bi lahi gbɛri o yiŋ maa yɛlimaŋli ka o yɛliya maa o mi bi gbɛri mi gba yili ŋɔ o gba di bi zaɣisi ka o di yihi o maŋ polo na ka yi di nya yɛltɔɣa maa yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli ka o gba yi pa niŋ firii n-gɔri dunia yaaŋa zuɣu. Pumpɔŋɔ yɛtɔɣa maa ni kanna shɛm maa, a nya a yi kpɛrila m maa paɣa maa nti pahi nyini n-tiɛha ti ni ku niŋ ya kaɣimla ŋɔ n-tiɛha ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban bee la yɛn bahi ya bikɔ a kana ti leei yɛtɔɣ shɛli din niŋ maa yɛtɔɣ biɛɣu zaa m-bala. Di bi tu ni nyɛ paɣa a be nyɛvili yihibu shee n-tiɛha gomnanti ni bi saɣi shɛli m-bala n-tiɛha ti ni ku kpɛhi a nuu ni ŋɔ n-tiɛha yi ni a faɣi yi ni a ŋmaami n-tiɛha lahabali shɛli din ku beni m-bala. Inspector, a gbaabu maa m bi chihira ni a ku tooi gbaai ma amaa man pala ninvuɣ so ŋun zɔri ya ŋɔ n yi pa sani amaa yi yi lee gbaai ma n yi kpɛrina maa yi ku lahi nya o. Man gba daa dɔri nyami yi di chɛ ma n naan baŋ ni yɛn niŋ shɛm m-bo nya n yi kpɛri a maa ka o yi o maŋ polo ni tɛha ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa ka di ti tam ka yi nya di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli ka o gba niŋ furi amaa yi gbaai ma n yi kpɛri a maa yi ku lahi nya o n zo. Inspector Sharif. Yes. N tiɛha yɛtɔɣa maa a ni nya din chani shɛm. So wula ka a nya yɛtɔɣa ŋɔ maa din chani shɛm maa? Ok, mani nya ka yɛtɔɣa maa chani shɛm maa, ti ni baŋ ti yɛn niŋ shɛm n consider n zuɣu maa ŋuna, baa paɣa ŋɔ maa ŋuna ka lee na kuli gbubi ŋun ʒiya. Inspector Sharif. Yes sir. A nya man ŋɔ a yɛn ni consider maa di di bi tu ni ti consider o amaa ti ni consider o because ka ninvuɣ bila n-nyɛ o ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni because yɛtɔɣa maa ni niŋ shɛm maa di di nyɛla o gba nuu pahila din ni amaa din niŋ ka di kana ka di nyɛla di yɛn miigi o maa so yɛtɔɣa n-nyɛ li o yɛtɔɣa maa viɛli pam. A yuli? N yuli m-booni Mister Yusuf. N-ti a yɛltɔɣa maa di di nyɛ naba zani because a fa ninvuɣ chɔɣifu bee ninvuɣ bili tiŋgbani ŋɔ ni. So ti ni yɛn niŋ shɛm, ɛɛm m bɔri ni a kamina ti ripɔtira. Tɔ di di tu ni n yuusi nuu ŋɔ tira but din nyɛ yɛltɔɣa titali maa bee final warning maa dini n-nyɛ ni zaŋ nuzaa mali warnira maa. So din yɛn niŋ shɛm. Di nyami every day bee every month bee week a kana ti report ka di na mi ni a na beni. So ti yɛn niŋ shɛm Mister Sharif. Yes sir. Arrest the woman. Arrest her, arrest her. Soro, kini n je bali maa. Arrest her. A mi la lala ka diri ka tum laa tuun biɛɣu maa. A tum tuun shɛli. Chama. Mister Sharif, arrest the girl. Chama, pan soro. A mi la lala ka tum. Ani wula ka a niŋ lala? Ti chama, zani ma. All right. It's over. It's over. Oh, Ajimara La. Tongo Oh, yeba o, yeba, yeba, yeba. Eko eh ba o me. Ba na se ba. Yan ce biya ate. A zo kelka bofu. Ipa ti ya ti fahari so ka chɛ wa wumsim jɛli. Alhaji. So chama ti nyo. Bra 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 bra. Da humbra. O ha o o so chana. Ngbo ngbo ka tibora. No, ngo tella o san ma. O san ha ka o. Ya bi da bi wena ka. Lana wura, lana wura. Ya ba ka. Ya nyina wa. Ya I don't understand that one.